Tikulandireni ku program inanso ya Amai Anzanga pamene timakhala tikusakatula maufulu amene azimayi ali nawo. Ndi monga nthawi zonse ndimakhala naye mzimayi nzanu tauzani amene akuonera kadema wa Times kuti kodi ndinu mayindani pacha kumvana mlumbe Mai kumvana mlumbe ndi amene ndithu amakhala kutambasula thumba la tambe chifukwa tambeyo ndi iwowa kutambasula thumba limene lili kutiuza kuti kodi maufulu azimayi amayenda motani. Ndidayamba sabata yatha kukambirana ndi zinthu zikuluzikulu zimene ndithu timaona ngati kuti mina sanatiphwanyire ufulu koma atiphwanyira ufulu. So tifuna tikutsekuleni m'maso azimayi china chake chikachitika muza kuti awatu awa awandiphwanyira ufulu sichikondi. Kundiuza kuti zapite kunsika ndizingokhala pa nyumba pano chimenecho sichikondi koma kuphwanyirani ufulu sichoncho kondi. ndichoncho kumene. Chakuti de kumvana lero lino tikhale tikukambirana zotani. Lero ndimafuna mwina titafotokozerana kuyambirira kwenikweni kuti timvetsetse kuti tikamati ufuluwo timakhala tikutanthauza chani. Chifukwa apa ali kungomva kuti ufulu aliyense nkumamasulira mmene akufunira mmene akamamasulira mmene akuganizira ndikumachita mmene akumasulira yeyomo osadziwa kuti akuphasa ufulu wanzake. My God. Ndiye pamafunika kumvetsetsa kuti ineyo ndi ufulu wanga kupanga izi popena kupanga zimenezo ukuphwanyanso ufulu wa anthu ena. Zimene tikhale tikuunikirana lero lino takunjirana ndiko basi ndiye kathaikena tipumire pang'ono ndikupitirizanso koma ndiye panopo tayamba pone. Chabwino tikamati ufulu wa mzimayi pachizungu amati women's human rights. Timakhala tikuthanthauza chani ufuluwo ndi chani umachokera kuti amatipatsa azimayi ufulu umenewo ndi ndani nanga ufulu umenewo kodi ndosiyana ndi azibambo. Pamene tikunena kuti ufulu wa azimayi tikuthanthauza kuti ndekuti ufulu wathu ifeyo ulipo wina wake wa special ovosera wazibambo kapena anthu ena. Pamene panabwera kuti pakhale ufulu wa azimayi nabwera chifukwa chokuti anthufe kusamva kwambiri tikati ufulu wa munthu komano mzimayi uja osamamuonanso ngati munthu. Nde malamulo mwathu ngati mu constitution pali gawo lina limene pali maufulu azimayi. Pali ufulu wa aliyense ngati human rights ngati munthu. Ndi anayikanso ka section kena kongoti ufulu wa azimayi kuti timvetsetse anayika special for azimayi. mutsindikiza kuti mzimayinso ndi munthu chifukwa tikamangoti ufulu wa anthu pamazapezeka kuti umangokhala wazibambo okha. Azimayi osaganizira. Ndiye anayikano ufulu ngati mzimayi ufulu wake ndi otani pachuma. Ndikuti zimene zinabwera chifukwa kuti azimayi ambiri maufulu awo amaphwanyiridwa. Amaphwanyiridwa. Ntchito yoletsa kuti ufulu wa azimayi osamaphwanyiridwe sunayambiridwe. Ntchito imene sinayambiridwe inayamba pakale ndithu pakale kwambiri. Patakhala ndi anthu ambiri amene akhala kumenyerera maufulu amenewa mpaka napezeka kuti maufulu aja ayamba kumatchuka kumadziwika kuti mzimayinso nayenso ndi munthu. Sikuti mzimayi pake ndi pa kitchen kutaya madzi boga nayenso atha kukhala pa mpando kumayankhula ndi George Nisinga ngati mene timuchitirapo zamphamvu. Mzimayinso atha kupanga kwambiri. Ndiye komabe pamapezeka kuti maufulu aja akuphwanyiridwabe zimenezo sizikumveka. Ndi pano pomwe zimene zimachitika mavuto amene walipobe. That's why you guys are still around and pushing for that. Ndi ife ngati makamaka ngati apongwera oleki madera amene timagwira ntchito timaphunzitsa maufulu amayi kuti ndi chani. Tikamati human rights tikuthanthauza chani. Zimene zitiphunzitsa kwa amayi okha timaphunzitsanso kwa abambo kuti mmene akumvera amayi abambonso amve kuti si chiphunzitso cha oleki koma ndi malamulo. Constitution yathu malamulo a dziko la Malawi akutero. Ndiye tonse tizimvera pamodzi.
ndipo yambirira tikamati ufulu wa munthu imene umachokera chifukwa chokuti ndiwe munthu basi, osakhala kuti chifukwa chokuti wafika standard 8 wafika form 2 wabadwira ku banja lolemera kapena banja losauka kaya wabadwira kuzomba kaya chifukwa chokuti uli pa banja kaya suli pa banja, koma uli ndi ufulu ndithu. Kungokhala munthu ndi kuti ufulu umene umayamba pamene wangobadwa kumene mwana wabadwa automatically ali ndi ufulu ake. Sitimasiyanitsanso kuti uyuyu ndifoti ndi wamkazi ndio ufulu wake uziti akangolira katatu timpatse nkati uchifo ndi wamuna akangolira kamozi botolo nthawi yomweyo. Sitisiyanisa kakhala mwana koma timaona kuti tikamakulano anaja timamba kumasiyanisa maufulu amene ali nawo kuti uyu ndi wamkazi uyu ndi wamuna ndipo uyu ndi wamuna apite ku private school, wamkaziyu apite ku yaboma chifukwa uyu adzakwatira taganiza ndi apite kuti ngati wamuna already mwakuphwanyira kale ufulu mtsikana. ndi timayamba choncho kusiyanitsa akakhala ang'ono sitisiyanisa ndi akamaza kula anacho kufika size ndiline amakhala kuti ufulu uja tausiyanisa waonongekeratu taulekanitsa poma kufika munthu nongomakhulupirira kuti maufulu ake ena iyeyo sakuyenera kukhala nawo chifukwa chokuti ndi munthu wamayi kapena wamuna kumaganiza kuti yayi nzangayu chifukwa ndi wamayi ndi mmene ndakulira ineyo ufulu winawo sakuyenera kukhala nawo, ndikampatsa ufulu uyu ndekuti akangotuluka pa gate anditolera anthu basi ndekuti chifukwa ndi wamayi akuyenera chonchi akuyenera azipanga izi kapena solo zimafika sipakhomo pokha kuchito ku office zona chifukwa uyu ndi mayi ndi mmene ndikudziwira ine amayi ndekuti akamba kubereka ntchito apapa siyenda nanga maternity amwene 2 months kena ku mwana amadwala apite kusikero ndekuti promotion iyi zibamboyi chifukwa kuti daily azipezeka ngakhale okutha ntchito pamene bobo ali mzimayi ngakhale mapepala amphamvunso ali ndi mzimayiyo. ndiye ufulu umenewu timayamba kumauphwanya mwapang'ono choncho ndi kumvetsetsa kwathu tikamakula kuyambira khalidwe lathu pokula kuchokera kunyumba kaya kumene tikucheza ndiye tima zimene zonse zimatipangisa kuti samvetsetse eno anthu akamati ufulu wa amayi ndiye amene timayankhula afeno kuti ufulu wa amayi ndiyo amati awangofuna longolole ali ndi phokoso akufuna kusokoneza koma cholinga chimene timakhalira tikuyankhula timakhala kuti timvetsetse amalawi kuti kukhala kuti munthu wa ndi mayi sizimatanthauza kuti ufulu wake nochepera kapena bambo kapena ufulu wake ndi wambiri kuposa bambo. Malamulo athu mmene alili malamulo a Malawi amaotenga mayi ndi bambo chimozimozi. Samanena kuti lamulo ilili kwa mbambo likuyenera liyende chonchi kwa mayi liyende chonchi ndi chimozimozi. Okay, so simatengera mene anatilengera Mulungu kuti mzimayi akhale womvera mwamuna wache azimulemekeza nanga pepa munga wakhanose chimozimozi ndekuti ziyenda bwino. Malamulo samatengera Bible yayi kapena Quran. Bible ndilina Quran ndilina mukakhala nane pano kuti ndifotokozeza Bible ndifotokoza za Bible mukamwita naso nzanga kuti afotokoze za Quran afotokoza za Quran mwandita anaine kuti ndifotokoze ngati za malamulo ndifotokoza za malamulo mukamwita nzanga afotokoze za kuphika za chef azatiphunzitsa makeke timatete sizikuthanda so maufulu wandiza za Mulungu zoti azimayi azilemekeza munawo sizimagwirizana yayi mafula ndo ofanana basi mafula ndo ofanana chimenecho ndi chiphunzitso chabwino Bible ndi chiphunzitso Quran ndi chiphunzitso koma this is constitution ndi mafulu sizikugwirizana ndi malamulo kuti akuti chani sizikutanthauza kuti munthu akamazindikira
maufulu ake malamulo ake ndekuti chiphunzitso cha chikhulupiriro chimene amakhulupirira iyeyo chiphunzitso chimene azichikana anasankha kukhulupirira chikhulupiriro chimene chocho kaya ndi cha chisilamu kaya ndi cha chikhristu ndi chiphunzitsocho akuyenera ziyenda amene anasankhira koma chifukwa chakuti akusankhira akuyendera chiphunzitso china sizikutanthauza kuti malamulo a Malawi samagwira ntchito kwa iyeyo ndi nzika wa they apply iyeyo ngati nzika ndithu maufulu amenewo ali nawo ndithu chabwino ndetu kutero ndipo fotokoza kuti ufulu wa mayi sikuti timachita kudikirira kuti abambo tipaseni ufulu kapena dziko boma tipaseni ufulu ayi ufulu umene umabwera tikangobadwa ali nawo basi oli nawo ukangobadwa ngati mwana wa mkazi ufulu wako ndofanana koma mwina pena zimangotengera umunthu wathu anthufe kuti kuzindikira kuti nzangayu ndimkonde ndimulemekeze komanso ndimpase maufulu ake sitingati zimatengera umunthu koma zimatengera kusadziwa chifukwa chokuti upange kuti ukudziwa kuti nzangayo malamulo akuti ndi munthu ngati ineyo maufulu athu ndi ofanana chifukwa kuti ukaphunzira kuti nzangayo ndi munthu ngati ineyo sikuyeneranso kugwiritsa ntchito umunthu kuti umpange treat ngati munthu ukudziwa kuti ndi munthu ngati ineyo koma ukamba kumupanga treat lesi ngati si munthu ndio pamene popo mwina umunthu wokuperewera komanso kusazindikira kukuchuluka kusazindikira kuti nzangayo ali ndi ufulu ngati ineyo nzangayo ndi munthu ngati ineyo malamulo amatero chabwino ndeti bwere kumbalionera kuti mwina mungotsekula kandema wanu wa Times imene mukuonera ndi program ija Amai Anzanga imene nditukumvana mulumbe amakhala takufotokoza maufulu ena ofunikira kwambiri azimayi amene nditu mwina akhoza kuphwanyidwa ndi muzindikire kuti kodi ufulu umene utaphwanyidwa mungatane mupange chani kuti zimenezo zikhale mchimake sono ena akapeza kuti maufulu akuphwanyiridwa mwina chifukwa kuti ali pabanja kuti ine nanga amene ndipange motani apa nanga akandipanga moteremu akandimenya ndikakhala kuti ndidya chani patawuni pano amunanga ndi omwewa ndimakonda ndizalemekeza ndikapakoza kuti ndili ufulu banja litha azimayi amene wamungawoze zotani mwina poyamba ndiyamike kayi chifukwa cha program yanoyi George chifukwa chokuti tidziwano kuti izi zikamachitika ndikuti akundiphwanyira ufulu kwa nthawi zina umakhala kuti mwina ufulu usakuphwanyira chabwino mwina ndizi ufulu zana kuphwanyirenso yayi koma zina ndi zina zachitika zina ndi zina nde mwina tiphunzitsana timasulana amene munayankhulira timasula kuti kodi ufulu munjira ye ufulu ndi kuti ndi chikakuchitikira nino izi tizipanga bwanji tikakhala tikuyenda tikuphunzitsana tizikhala tikusandula malamulo a ufulu kuti malamulo akuti chani nde pamenepo tizidziwanso kuti ndekuti zikandichitikira izi amene amakonza zimenezi amene amasunga malamulo makhoti athu komanso apolisi ndi amene amasunga malamulo kuti apa zinthu zizinayende bwino muzikhonzi chonje so apart from mwina kukumenya kukupanga nkhanza zina zoti zikaonjeke pakhomo ndi nkhanza zina ziti zimene zimayanga zindikire kuti amunanga watu apa kundipangira nkhanza mwenesi ndikuziwa tsopano kuposera mwina ndifotokoze chonchi choji kuposera kukhala ndi chitidwa nkhanza zapabanja nkhanza zimakhala beyond kuposera pabanja chifukwa kumakhala so nkhanza osati zokuchitikira amuna kokha koma nkhanza zochitikira anthu akubanja community kukulanda katundu amuna kwa amwalira zimenezo zimachitikabe ndikudziwa kuti timangokamba kuti anthu akulandabe katundu masiku ano amalandabe panopo pakana lero ngati kubungwe kwathu timakhala tikulandira ana auchimuna amba uzandanda katundu anazandilanda katundu atenga mabanki makadi onse akubanki atseka nyumba atenga mapepala a nyumba zimakhala timamva nkhani zambiri kwambiriso too bad ndiye zimene zonso zimakhala kuti nkhanza kukunchitira chifukwa ndi munthu wamayi chifukwa choti ndikukhulupirira kuti olo mwina munthu wambambo
akazi akamwalira zimakhala nkhani zochepa kuti akuchikazi azamulanda katundu mwamuna uja mwina kumakhala kuzamkutolera zovala za malemuwo izi nakasapato zawozi basi kutengatenga zimene zogula katundu kuti titenge TV kapena galimoto ulanda makini kuti pitani kayi kurenti nyumba yetu tikutseka kayi fati tipange miyambo ina pano tipange miyambo akuna manama kuti afuna agulise nyumba ija ngati zimachitika zimakhala zochulukira kwambiri zimakhala zimene zikuwachitikira amayi kuti amayi ndamene amadutsa mu nyengo zimenezo kwambiri imene semakhala nkhanza zapadera pali nkhanza zina zimene mwina kutaoni kuno sitimaziona kwambiri koma kumudzi kuti chifukwa ngati kumwera kwathu kuno timayendera kuchikazi makolo a munthu amwalira amatha kumuthamangitsa pamalo bwerera kuchikazi amene malo aja mwina kutheka sikuti anagula limodzi ndamuna amathamangitsa ana kwambiri ana abwerere aliya zipitana nayo zipitani ndikukhala homeless zimene zonse zimakhala kuti nkhanza zowalanda ana malo kwambiriso amakhala kulanda ana akazi osati amuna amasiya and sometimes they can fight ana aja amavuta ndikuti ifesi kulanda nyumba ya bambo athu ana kuvuta kwambiri ndiye pali nkhanza zimene zonse zolandidwa malo chabwino munda kulandidwa kukanika kolima kukhala kuti munthu ali stranded zimachitika kwambiri timalandira milandu imene kwambiri ku bungwe lathu la woleki komanso pali nkhanza zina kuntchito kuti ukugwira ntchito ukulimbikira koma chifukwa chokuti sukuwapatsa mpata abwana promotion osalandira mukati mpata mutanthauza chani mwina kukusekerera mokusekerera mwa kanema wa times akuti bwana sukuwasekerera bwino ndiye basi promotion osayiona kumene kosotu amayi akupherani ufulu ndiye zikachika zimenezo kopita mukudziwa ndiye panapoti fati ngopumira pang'ono kumvana pali zambiri zimene tikhati sakatulira amayi kuti aziwe kuti zikachitika ize akuphwanyirani ufulu tingopuma pang'ono. Chabwino tikulandireni tupita ndi program yathu imene ya Amai Anzanga nakazine nzibambo ndi amayi wandi Anzanga komanso andi azimayi wonse azathu kujako ena ndifunza kuti akadino ndi amayi ndadiyayi ndimati timalizise maufulu aja adakalipo ndithu ambiri amene timakhala kuphwanyiridwa koma tinasiyana ndi ija ya ku office kuti ndithu kusasekerera abwana ndikupezeka kuti akumana promotion umene koso ndikuphwanyira ufulu mango kukalipira munthu panchito osalakwa zonse wakonza bwino olongosola amene samamva iya amene samamva wasokoneza kuti bwino osasangalala panchito chifukwa chokuti abwana ukakana atirekeze kuti mina nkhanza zimene zachitika ndobwera zakupangirani kubungwe lanu samuchosa ntchito samuchosa ntchito imene tinafotokozera poyambira timayendera malamulo chabwino pakwena khala ufulu ndondomeko yoyenera muchosera ntchito munthuyo timaona kuti malamulo akuti chani ndi asamaope azimayi kuti achosera ntchito kuti bwanji athandizidwa bwanji malamulo ndiye asamaope nene nditu nkhanza ine ndikupangidwa nkhanza izi bwerani poyera ndipo tinauza aoneranso kuti tiwapasa nambala ndikupita kuti nambala jailipo lero right imene tikhale tiyauze ndithu kataikena kanje tikuuze ili nambala imene mutakutumizirako text kuti mumve ndithu mufunse mafunso ndi zina zotero tapitirizani nde kuntchito komwekonso si kumandidwa promotion yokha kapena kusapasidwa environment yabwino yogwira ntchito kukana ena amalowa maisero ndithu chifukwa choopsezedwa nkupezekadi ndithu kuti akwaniritsa zofuna za bwana chabwino akakwaniritsa chifukwa akuopsezedwa imenenso ndi nkhanza my god ampangira munthu uja kuti aganize chiganizo chifukwa anthu timakhala tikudutsa njira zosiyanasiyana m'moyo mwathu ena amakhala kuopsezedwa ndithu zimachitika chifukwa nthawi zino kamakhala pa mtendere umaona ngati kuti aliyense ali pa mtendere
palibe amene akudutsa munjira zovuta kapena zino kamva machita kuti Malawi athu emwe uno zimakhala kuchitika zichoncho koma amayi ambiri amakhala akudutsa mu nkhanza zotere koma chifukwa chosazindikira kuti yayi eneyo sindikuyenera ndipo pezeka kuti mina muzimayi uja wachita giving ku zofuna za bwana aja mina ampasanso pathupi ampatsa pathupi anjosaso ntchito. My God. Ndi zimachitika zimenezo kwambiri komanso zikachitika ngati choncho mmanthandiza bwanji munthu ameneyo woti wapezeka ndi pathupi ntchito sanchosa bwana aja omweyo amene ampangisa zigugu amavuto ngati ameneyo ndikumtamangisa ntchito. How can you help that lady? Timagwiritsanso ntchito malamulo kuyona nkhani imene endera malamulo apapa sindingafotokoza kuti amene timpanga chonchi mwana yazithandiza malamulo amati akutero mwana azimuthandiza azimpasa zakudya amene yoyo malamulo mama pali malamulo amene amagwira ntchito pali timati malemede athakayanga ntchito sili bwino ngati angapitirize kugwira ntchito khoti limatha kulamula kuti ambwezereseni pa ntchito. Koma ngati sangathe kupitiriza ntchito pamenepo khoti so limatha kulamula kuti munthu uyu sakwanitsa kupanga ntchito pamenepo mupatseni ndalama zache atenge zache uchindapusa zache azikaonera kupita koma ndi apange zonsezo chithandizo anga zachonanso achifani nkhani zosiyana pali nkhani ya mwana ndi nkhani ya ntchito. Okay. Ndesizi kuthanda amene wakandisumira ku khoti ndakupasa zonsezo chindapusa ndakupasa ndalama zako zonse zikuthandiza so ndichoncho kumene malamulo sindingamuthandizeso ya nthawi yapakachiri kumvana komano tikhaiti kusakatula kunyakatula. I can't wait for next week. For next week kuti kuchitika zambiri kwa basi. So I can't wait. Ndekani ndi imeneyo mukutekana ndi chemwe aliyena umakhala nawo nyumba imodzi mwati abani makukhala nawo we just cohabiting amwene umene ukwati watheka umenewo muzaziona siku lina lache kuti amabana likwati kumvana tatsanzikani amene akuonera Nkhani more times. Amai Anzanga. Yes. Tikumana siku wiki Samata ya Mawa. Beautiful. Thank you very much kumvana mulumbe amene nditu amene amakhala kusakatula nditu zikumveka bwino somano nanenso ndaba kuphunzira sindiphwanya maufulo anthu kuyenda ku nyumbako yayi ndiziona kuti ayende bwino tiyende zonse ziyende mofunikira bwino kuti yayi tisakondane mapazi. Bwanji tikumanenso Sabata ya Mawa Amai Anzanga pa Nkhani wa Times dzilanga ndi George Misinde. Pamene wena amati kanthu nkhama wena amati mwayi suponya mwini peza ni mphoto za nkhaninkhani mu mpikisano wa changu pamalo promotion ndi Times Radio komanso